Halo. Yo, Beb. Pai main wak ka Elemen Cafe, Beb. Yang dakek ma tu? Cafe yang di Padang Batang yang baru tu ah. Lah jadi ini, pulang dulu, mandi dulu, di. Ah, mandi, mandi lu. Ah, lah, Beb. Muah. Ah, dah, bye. Muah. Manga Ayah bukak baju ko? Angek bae, Sep. Pulang malansir sawit dek apo di Paluang antah ah. Oh. Amak mah ko? Main lado dek apo tiran. Itu mah kajo tiap hari nyo lah. Manga Ayah nampak tadi? Ka kama antah? Entahlah, Ren namo, entah pulang tantulah Ren lah. Oh. Bang. Ha. Jadi yo pai. Pai kama? Ka apo kan, Bang, ah? Ka kafe baru yang ado di Simpang Padang Gadang tu, ah. Di ma ado kafe baru kini? Di sabalah Ahai, Kafe Elemen merek e, Bang. Lamak-lamak menu e sinan. Tu bunyi re, ya, kalau ka makan, lamak-lamak, manggaya. Bang, en, lah panek inum mah, Bang. Makan samba wak tukai, cok panci, jariang, patai, paku. Ko nan ka lamak bana e, tu kito masawit nyo nan makan tu ari. Lah mancuru bunduang en tu ari dek Bang lah. Ini pe lah payok kan leh. En, taragak na makan di kafe ni seh. Sino lah cok leh sinan padek en. Podo kalah leh ni bajalan ko. Cubo cewek pitih nak doh lah, sawit nak tajua lah, baco weh. Pitih nan manjua bantiang batang kan lai dek Bang doh. Kita lihat lah pitih wak di bawah banta, tak lagi lah tindak, bau lah ko. Dih. Kama, Mak? Pak, Mak pi mangadi jo Pak antaro di rumah mah lah piak. Mak balian piak apo ko, apo dek piak mi goreng, bakwan. Ayam geprek, Mak. Ayam geprek. Lai urang manjua sinan doh. Lai. Oh, di. Mak sabuik bae lah ayam geprek dah, Mak tantu lo dah Mak ayam geprek tu dah. Lai, di. Di. Lakeh lah baju Bang leh, lah payuak leh. Enggai ya, enggai lipat dia dek Bang ni nak. Kecek lah ka paja ko ditingga-tingga ni lo rumah ko tu. Jan pek tingga lo rumah ko ndak? Ndak. Amak beko jam 9 pulang ko leh. Jadi, Mak. Lah. Lakek lah baju Bang leh. Halo, guys. Halo. Di ma, guys? Di rumah. Anjal di kafe, ah. Dakek ma tu? Kafe baru ko, ha. Kafe Elemen di sampiang toko Ahai. Iyo, kafe di Padang Koto Gadang, kafe baru. Ditunggu yo. Oh, jadi, jadi, jadi. Deh, lamo bana si Reni tu, ha. Lamo nyo yo. Apo ndak tahu nyo tampeknyo doh. Cubolah liek di lua. Deh, kan iyo alun tibo nyo tu, ha. Ndak tahu nyo tampeknyo doh yo. Maso iyo di sampiang toko ahai ndak tahu juo nyo doh. Tunggu se di lua ko, beko nyasar lo. Selamat datang, Pak, Bu. Untuk berjaga kopi, silakan. Apo weh ka pado bang, bang? Mandi, bang. Oh, dah. Oh, alah. Basuah dalam sabun lah, diam lah, ya. Iyolah. Oh iyo, kafe. Yo, Agun, Bang. Ya. Apo tu, bener, Bang, Bang? Ya, ya. Apo, wah, kapalo Bang samo Gen? Nah. Kau lah batisu kapalo baliang Bang, nah. Eh, Bang. Yo, rancak kafe, Bang. Apo namo kafe, Bang? Elemen Kafe. Sudah, Bang, wah, rasanya ko model lamo, kue tak rancak, Bang. Kok baru lo kafe tu, nah? Baru, baru. Pelayan, mana pelayan, ya? Ko. Lupa. Sini, Bang. Eh, iyo, ya. Is, lah tibo lo nyo siko, ih. Norak kampungan, sok-sok ka kafe. Ih, leko lo jalek. Ma pelayan yo, Bang? Entahlah, pelayan. Ah, ni ndak ado urang, Pak. Pelayan. Apo yo? Apo tu menu tu makan siko? Apo yo? Awak ndak pernah makan telur. Tu baco lu. Ah. Ado manggaleh ayam geprek. Ayam takapi, nah. Tu teh ndak ngarati wak ro, beko dipasan ko, Bang. Pasan tu sado aja, Bang. Nasi, sambal, pasan sado aja, tahu, tempe, kecek, tambah sayuran. Nan kaduo, pecel, pecel ayam. Ah, nasi, nah, ya, sambal. Ya. Baik. Ya, harago apo? Mau bali kau apo? 15, 16 ribuan. Hah? 16 kaki. Indak, 16 ribu. Oh, 16 ribu, Bang. Kau ko 16 ribu pitih? Wah, nasi goreng lilo, ha, topping sosis ni. Tahu Bang makan? Ndak tahu lah, itu coba. Apo lah, kalau urang rancak bunyi kan ndak tahu tu minta. Topping pete ni. Apo namanya? Topping pete. Pete. Patai lah. Topping ayam geprek kecek. Mi goreng, topping sosis ni, sosis ni. Topping patai ni, patai kecek pete ni. Nah. Patai tu suruh orang makan patai je, teman. Tahu, ah, kau tahu, Bang, Bang? Tahu gejrot apo, Bang? Oh, anu, topping sosis tu lah, nah, gitu. Tahu gejrot pernah mancubo? Anu. Sosis, nugget, french fries ni. Mambaco manyabuik tu payah awak deh. Tu teh. Cuma ndak pernah cubo, nak cubo. Kau ambil french fries, ces, ces, wah, liak. Di bawah, wah. Ado pulo ka, duo kecek. Jadi, ambil lah ka, anu ka, apo, pitih sambuah. Pitih kan sambuah, apo. Dah, jawab. Yang pesan ya? Ah, enak tu yang pesannya, Bang. Oh, pasal nah. Kuah, kecek lah, kayak berapa, boleh tagak. Limo lah, tahu gejrot. Ada nomor 8, kan? Nah. Eh, enak yang pas, karena sampai menu ni, Bang. Yo, enak tu. Bang cubo tahu gejrot, sosis. Nugget, french fries ko cek deh. Ah, ya, french fries, ces, cek tu, ah. Bang, bang, deh, suruh tu lah. Minumannya apa? Ah. Oh, minumannya ayo, Bang. Oh, minumannya lah. Teh manis, teh telur, teh telur elemen, lemon tea, teh jahe, lemon tea with ginger ni, apo? Iyo, awak lah ni, nah. Ah, apo dah samo yo, apo dah nah? Cocolatos ni. Ah, tu lah lain minuman yang itu, belah ni kita. Tapi ndak pernah minum, lah takaji ni tu. Drink lemon tu apo? mintak be lah, beko ko diantaan, beko dicubo, kalau lah ko nasib sasuai suka, kalau indak, nan lain gitu. Mintak muli kampungan, kampungan. Kue makan tu biar pukua 2, 2 di kadai Andi, makan sinan nah. Wah, di Ampera tu makan sinan nah. Di kafe ro. Bang ah. Eh, wah, ini banyak ya. Kopi nyo tahu inyo kopi. Kopi ginseng, cappuccino, dalgona kopi apo? Dalgona coklat nyo, dalgona matcha nyo, dalgona strawberry, dalgona mocha. Dalgona apo? Minuman, makan. Minuman ni ko, Bang. Yo, kalau minuman, bacolah lu, mana lamak ko bali. Dalgona Blue Ocean ni, haragonyo nak maha deh, Bang. Lamak bisa duo itu goreng ya. Iyo. Ko lah duo beres ko. Iyo. Takok lah ciek kita lah, tu makan lo bali banyak-banyak ah, itu kanyang ko deh. Ado nan ado lapen apo di siko itu yo. Harago ndak maha deh, Bang, 10 harganyo, 30.000 nyo. Yo, biar harago tu kan, beko apo harago tu. Dalgona coklat ko 12 K nyo. Yo, harago tu beko apo beko. Ko di pasar mah minum ajo. Pasar lah ni, ko tak siko ko diak. Ah, makanan gua, makanan gua. Pasar mah 10 apo, kan lah tahu dek ko nak. Dicubo sudah malah, lamak kan duit. Kafe ni jadi, ah. Kafe badali, badali, yo, cendol. Ako di, ah, sumpah, capek di pau ni kita bana, seh. Ih, pernah makan ka kafe. Makan di Ampera biaso, tu ibo kafe. 10 K, 15 K, dak tantu dalgona, dak tantu, ih. Makan biaso, makan paku, makan jariang, tapo-tapo, makan kafe, malu dak. Pitih jua bantiang muko kawan ka makan kafe. Dak buliah malu. Jua bantiang, jua bantiang. Baru makan kafe. Malu lah, boy. Eh, Beb. Eh, Beb. Kalau baru. Mandi leh. Kama Beb ko? Kalau sudah mandi, langsung ni. Oke, kayak lampu anu, Beb. Dari ma Beb tadi? Kalau mau nah. Tadi rumah, baru siap mandi. Yo, lamo bana lah, kaki lu paruik lu, ha, anu lah, litak lamo bana, Beb, siko. Asal iyo putiah ni, ndak tu buka-buka dari tadi, ha. Oh, tu anu buka. Bukaan cek, Beb. Tu Beb apo yang tak? Tu teh. No, Beb. Siap. Nak botak, nak cek, Beb. Iyo, yo. Manjua bantiang baru makan ka kafe, malu nah. Iyo, teh. Indak samo jo awak nah. Iyo. Indak pandang kan, biaso makan pucuak banci nyo, jariang, sudah dimakan eh. Paku ni gulai, dah lamak tindawan, tindawan sawit dah tu, biar tiban lah. Abang aja pangangkek sawit ni, teh. Oh. Rancak nah. Alah masak, Beb? Alun leh. Alun leh? Alun lah. Pelayan. Oh, dia pelayan. Pian, jatah diri. Iyo. Mau urang-urang kampuang gitu. Itu teh. Oh. Sana ko, Beb, Beb? Ndeh, apo urang tadi pasan, ha? Buek pucuak banci tu. Buek pucuak banci. Taragak, Ros. Baleh, salamo. Jan samo lo jo buliang macam. Salamo lah dong makan. Iko lai tahu, Beb, ko. Ayam geprek ko lai tahu. Ndak. Jangan di duit tu, ndak. Astagfirullahaladzim. Wah, tahu ko. Ndak. Iko lah ambiak ciek ko. Iko, iko ade. Iko ade. Tu. Minuman, eh? Minuman, eh, dalgona, ya. Dalgona tahu, Beb? Indak. Indak jo lah. Wah, teh manis mah. Teh manis? Iyo. Cubo lo lah nan agak aneh ko. Lah pasai minuman aneh-aneh. Lah pasai atau ndak panah, Beb? Panah, ndak panah, Beb. Ah, malu lo Nur, seh. Eh. Itu mah lah dalgona, mah lah duo nan dicucuk, eh, Beb ko penasaran, tapi penasaran, Beb ko. Nak apo Nur doh ko, itu lah ya. Masih malapor, Bang? Alah. Bilo Bang malapor? Tadi. Lai nan merah? Merah sado, eh. Oh, wai. Bahayo, Bang. Bahayo, teh tu teh kalau jadi anjing tu teh. Kok kok merah tu, dak ado bang baraja? Ado, pi main, main sakolah. Nak iyo bang, dah bang. Lai bang cabuik eh? Ah, cabuik, acok cabuik. Cak main kafe ado nah, bang? Lah. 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 Malah nyewa yo, padahai siko ah. Mau nyo yo. Tu nyo, Ren. Eh, yo, Jel. Ren. Ih. Deh, maaf lah, mau nunggu. Iyo, iyo, dak baa doh, tapi lah mau bana. Di ma kafenyo? Tu di balakang. Ah, situ lah. Bang, bisa balagu seni sinan, Bang, ah? Lai lo corong ke sinan, ah. Iyo, ya. Eh, balagu ke sinan. Iyo. Bela lagu, itu lah ya, Bang, kan? Tunggu, Bang, dah lagu, lagu, lagu. Bang, lagu si Pampek namonyo, no? Ah, tu lagu Pampek, no, dah. Baik, tanyo, tanyo ka Bang tu, Bang. Rancak musik, eh, ah. Ayo, main, Bang, lagu dari Bang, ah. Ya, sudah, Bang. Eh, sudah, Bang, lagu, lagu, ya. Bang. Eh, lagu, lagu dari Bang. Iyo, Bang. Lagu Pampek tu, Bang. Bahasa Inggris apa, Bang, ya? Oh, Bang, tu, Bang, tu, ya, Bang, ya. Ya udahlah, nantilah. Nanti. Padang tujuah diak Kuto Pinaga, sinan dulu adiak bajanji, bajanji arek bakato bana. Apa yang, Bang? Dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Asik. Oh, yang suka bana. Abu Lawe, indak apuak ka mato mamandang, ati nan arok yo arok cameh, cameh lah sayang disuntiang urang. Ati nan arok yo arok cameh, cameh lah uda disuntiang urang. Apa lagi? Elemen Cafe. Asik. Pasuak yo, Bang, Elemen Cafe, Bang. Bisa balagu, eh, gratis, Bang. Janiah aianyo batambah samak, tapian mandi rangkong udo. Uda kok tapek yo dari tangan, indak taganti yo salamonyo. Uda kok lah. Apo namo balimau situ, ah? Ah, iyo, sado nan aneh nan di kafe, yo, nan dak apo, limau dak tadi dikenal. Ko apo namo ko, Bang? Ado nan tantu, apo namo pasan ko, wai? Lamak mantua sado, wai. Dak enak panah makan iko. Ado nan jadi ko lo tu makan, wai. Iko cia, aia balimau cia. Iyo kan, nan limau latak siko. Lah tantu dah den no. Den cubolah limau e lua, Bang, esok, eh. Apo nan minum ko? Tapi limau. Itu tu, aia limau. Cubo aia ko lah, Mak. Cubo aia. Oh, ndai badai, aia, aia, sa. Eh, cubo lo nyo apo-apo. Iko apo nan minum, eh? Lamak sene, Bang. Iko iyo, cie apo nyo, ya? Apo namonyo? Ayam geprek namonyo. Itu namo pesan iko? Iyo, lamak macam do, ya. Iko yo badai, ya. Itu teh, ba caro iko makan. Ya, makan, eh. Basendok makan yo, Bang, ah. Bapo nyo? Basuah tangan pandai, nak pandai makan sendok kiro. Lataklah sendok siko, ah. Cubo lalu, iyo lamak. Kalau lamak kicang keren kan. Di. Eh, tu lado, weh, nasi je makan yo. Lado, lado weh sangaik lamak deh, Bang. Iyo. Iyo. Minum dulu. Ang cubo lo ko, wah. Ah, cubo lah. Kuat, Bang, ya? Tantu namo tu. Kuaik, Bang. Ondeh lah. Cubo lo. Ayam takapik je, Bang, namo je ko. Ko macam tu ayam. Ondeh lah, dari luar main jauh, dari sana, datang, dah kira-kira banyak. Wadah, iya, main dah. Lamak, Bang. Limau makan. Nyato hiasan-hiasan di galai makan ya, Rumi. Kita sama aja ya. Mako kalau anak pernah makan di kafe, jadi makan di kafe tu mode aja malu, ya. Tapi aka dia makan apo? Muka biaso makan paku lah di jari, ya. Beda ayamnya. Oh, cuci ni, wah. Iya. Biaso samo lado pakai ikan apo ni, bada baledang tu dipanggang-panggang, itu lamak bana deh. Ah, makan itu ayam geprek yang dimakan, dia tahu, ya. Ayam takapiknyo. Tapi kalau ini kalau buat kawan ni kerjaan, ya. Nak inyo mau bawa kan. Bang. Liek deh, Bang, sini. Lau diminum deh, Bang. Eh, dek baduak pecah ni. Tantu deh, Bang. Tu apo dalam tu boleh minum? Iko ado nan kecil yang kuah-kuah. Iyo, lamak. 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 Ado kurang ni. Aku tu kurang. Pasan ni ya. Ini baru buka kafe dulu, Bang. Baru buka kafe. Kau tahu ni patang-patang ke mari ni, ya? Teh, ini tahu aja lah, teh. Kalau samo di bawah, kan. Tu mau rumah, buat tukai, tu panci, tu makan tu airnyo, patai. Ya, apa? Lah, tahu, unjuang endek, itu, bisuak bawa yang kamari sudah, di. Eh, aman lah. Makan. Makan, makan, makan. Eh, Mak, siko lah, Mak. Eh, nak jadi. Kapan nak jadi? Aduh, main jo kawan. Jan makan, dah dakek bajan dah. Iko tahu nak ko kafe ko nak. Nan nak buat. Eh, Bang, siko lo, Bang, siang ko. Mak, Bang. Siang ko, Beb. Awak pacarnyo, Pak. Emang pacarnyo? Hah? Pacar? Emang sia? Pacar Angel ko, Ren. Eh, dia, eh, bocil, bocil. Tu ya, walah, princess kaya. Itu pacar Angel, Ren. Ini pacar awak lo, Pak. Eh, Nur, wakai ado apa kau sebenarnya? Cewek anak kan inyo je kau. Cewek anak. Iya, anak aku bantu eh, tanya cari Nur. Sapangkek jo anak kau di bola tahu kau dah. Nampak dek ku, masih seksi, Nur. Anu sama makan pula. Ku cari aku boleh, aku dapek baru. Dah ada anak boleh, no. Ih, dari dulu sampai aku, sampai dulu. Dah ada kalah taruih ku dek Nur. Ada di dalam nyo tu kau nak. Dah iyo, dah iyo, ku boleh tahu, boleh tahu, dah iyo. Iya, kau, nang kecil tu. Mereka masalahnya nak gadih, nak jando, sapu satu eh. Tah. Ko, misal jalan ndak? Apo bajalehan lai? Ado bajalehan, ado bajalehan lai doh. Lah cukuik sampai siko, ko, awak putuih. Iko cuma si Nurul Bang, cewek anak awak disapu je baru. Ada tu teh, yang sapu rumah, yang sapu sama dekat rumah, ya. Eh, tampak, tampak deh, Bang. Bangun dulu kan nanti kan, Nur. Iya, itu dari tadi betul lah. Iyo, anak kami tadi ni seksian jadi Nur pada. Jangan ngecek je, Bang. Apa ni, ya? Apa ni, dah? Di dalam kampung kan, di dalam kampung kan, kalian juga. Makan jari yang mau cubi, itu dah. Di dalam. Alah, pulang lah, bacakak, bacakak, bacakak. Dari kafe makan. Ambo diantian lah, Oi, tu ka ma lo? Bayia dulu. Iyo, bayia lu. Ni, Bang Piti. Piti ganduang dua banta ko. Eh, lah, Bang, ambiak, ni dompet tingga di rumah. Ko nyo gratis, yang bisa, di ma yang gratis makan, lah bamakan, ko bacucuik ni, ko sampai limo bamakan. Yo, baitu lah, Bang, waktu tibo tu, sabanta ko, dia piti, yo, pulang dulu. Iyo, Bang, mambana, Bang, Bang. Mambana. Ka manga lu, ka ngepet? Iyo, ko, ka ngepet, ka manga, ko, bawa piti ka manga ko. Tampang tu pala bansaik, iyo. Eh, ko, tibo di rumah, sekolah, jan Bang, oi, malambek lagi keterangan, jan. Keluar, yang, Oh, tunggu lah, tunggu 5 minit, ah. Eh, ko kafe, Bang, yo? Ayo, yo, rancak, yo. Awak caliak dulu, Bang. Yo. Eh, Mak, siko lo, Mak. Eh, dari ma, Gadih? Ado tampek main, Mak. Eh, ko sia, Mak? Iko. Eh, sia, Mak, sia. Eh, ini, ini. Mangadu, ambiak, kan? Jadi. Eh, main lu, main lu. Main lu. Eh, ni lu. Bayia. Apo lai? Bayia ko uang makan ko ni. Ko nolong bayia ko, iyo, sorry lah lu ya. Eh, Mak, ma Mak usuo siko tatampa, Mak? Paja ni, paja ndak ado urang di video ke, no? Ko di sia ko? Urang paja tusuak ni lah, yo. Oh, anak, eh, kau paja tusuak. Anak, ko di sia ko? Paja nak kau juga. Eh, lah tibo kuliah ko. Apo, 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 apo? Paja busuak, anak dibawa ka kafe. Sanin, sanin, tahu, tahu, Pak. Tu anak paja, anak boleh, kau kiro, ih, eh. Alah, bayia satu hari, bayia satu hari. Bayia satu hari. Alamak, pusing banyak. Dikasih bayia, Pak. Sop kayu, ya, anak. Sop kayu. Ada. Alah. Ini kau pinjam, Jero. Nampak juga nak beli gadai ni, Bang. Iya. Yang ni bagadai, ya. Koperasi tu cicak tu, Bang. Oh, koperasi tu cicak tu, Bang. Ah, pado mampu bajalan, ajak pulang oleh nakal, yo. Boleh, so, apa? Bayia, bayia, bayia. Oh, tunggu, apa, apa, apa? Anu lah, Pak. Lai piti nak? Ndak ado piti, Mak. Uncuak tu lai, Mak. Pamen bilang katonyo tu, yo lai, Mak. Apo tu lah tadi, Mak? Barang si malu kan lagi, kau tak dibayar kau. Kau kaduo tu limo hari kau tu surang. Piti kami nak dapat. Iya. Nak bayar, nak bayar. Yo, awak memang tingga piti, cuma memang tak piti, awak. Iya, bayar kalau apa. Saudara, saudara. Ni, ndak usah, ndak usah, ndak usah, ndak sudi, Nur, Nur, daripado dapek piti dari apak ko, apa? Biarlah. Saini, saini, saini dulu, ambiak dulu piti, piti kalian. Biarlah. Biarlah, kami ngapel. Daripado piti kalian. Piti kalian, piti koperasi. Piti koperasi, nyo. Mambali bantiang, duo bantiang makan di kafe. Duo bantiang, duo bantiang makan di kafe, malu lah, oh. Malu, malu. Ya, jangan lupa mampir ke Elemen Cafe yang berada di Pantau Gadang, harga murah dan terjangkau. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Kau bilang cinta. Kau bilang cinta padaku.